Чэ, үтүө күнүнэн, үтүө өрөбүлүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин диэххэ уонна бүгүн көрсүһүүнүттэн мин бүгүн ыытыах ыытар дежурство. Аһа, билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим. Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэттэн саҥарабын. Түөрт оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун, билигин амбассадор Академия успех вместе диэн международный портал Саха сиринээҕи амбассадора буолан олоробун. Мгм. Бүгүҥҥү видеочатпытыгар буоллаҕына биһиги оттон элбээн эрэбит дии партнердар бааллар, амбассадордар элбээн эрэллэр Саха сирин үрдүнэн. Ол иһин уопсайынан бу тугуй Академия успех вместе диэн мантан биһи тугу туһаныахпытын сөбүй, туохха наадалааҕый диэн чэ боппуруос ордук хаҥа дьоҥҥо дии баар буолуохтаах. Ол иһин онно эппиэттиир курдук гына бу презентация оҥорон эрэбит. Маннык презентациялар оттон практикуйдаабыт иһин балачча буолла. Хас 4-5 презентацияны ыыттыбыт быһыылаах. Уонна оттон баскыһыанньаҕа диэн этэһэ, баскыһыанньа аайы оҥоробут диэн этэ. Онно билигин бу субуотатааҕы күнү боруобалыыбыт. Субуотаҕа ол аата бу бириэмэни сөбүлээтэхпитинэ күнүс үс чаас аайы өрөбүл аайы, субуота аайы маннык көрсүһэбит. Сөп. Мин бу манна Академия успех вместе диэн дойдугаттан доруобуйабынан кэлбитим. Бастаан доруобуйабынан моһуогуран да ыксааммын уонна били дэриэбинэ условиятыгар түргэнник иин үчүгэй буолуохпун наада этэ. Аһа, ол иһин һэ нормальный киһи курдук итэҕэйбэтэҕим. Эмиэ бастаан туох айылааҕа кэпсииллэр, истииллэр диэбит курдук сымыйа буолуо диэн да киһи барыта оннук саныыр. Онтон буоллаҕына обследование барбыппар наһаа элбэх эми анаабыттара. Олох сыалай А4 муҥунан диэбит курдук суруйбуттар этэ. Онуттан оччо эми булан ылыахпын да наада этэ, наһаа элбэх харчы да наада этэ. Ону барытын эмиэ бириэмэлээн, кэмнээн иһиэхпин наада этэ. Ыраах оһох киһиэхэ оччото оһох курдук. Аһа, системнэй оһох киһиэхэ да ол иһин. Арай наһаа үчүгэй туора кэпсииллэр. Биирдэ истин, барыта үчүгэй буолбут диэбит курдук. Дьэ, остуоруйа курдук иһиллэр. Онтон ыламмын боруобалаабытым. Уонна ол 2018 сыл сайыныттан аһыыр аһым буола сылдьар. Дьэ, уонна ол академияҕа буоллаҕына кэнник кэлин соҕус холбоммутум. Кэнники эбии просто эбии дохуот быһыытынан көрө сылдьаммын сүрүн дохуот танар сирим буолан билигин онон үлэлии-хамсыы сылдьыбытым төрдүс түөрт сылтан орто да. Аһа, онтон туран буллаҕына билигин холобура лидер быһыытынан буолан олороммун да хамаандабыт холобура элбиир, кэҥиир, интэриэс үрдүк да уонна бүтүн үөрэниэхпитин наада интернетинэн үлэлиир бу тэрилтэ портал Академия успех вместе аан дойду таһымыгар үлэлиир. Холобурун диэн эттэххэ, мин манна олорон эрэммин, бу Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр олорон эрэммин, международнай таһымнаах, аан дойду таһымнаах онлайн-бизнес тэриниэхпин, оҥостуохпун сөп диэн сөп. Уонна биһиги бу Академия успех вместе порталбыт саамай уратыта диэн атын курстардааҕар да манна барыта благотворительнай диэн. Туох да харчы иһин төлөммөт. Манна холобура үөрэнэбит күн аайы. Күн аайы холобура бу международнай офиспытыгар диэн да образно эттэххэ офиспытын манна төлөпүөммүтүгэр тута сылдьаммыт үлэлиибит. Күн аайы көрсүһүүлэр буолаллар. Күн аайы холобура нэдиэлэҕэ иккитэ тренинг буолар да уопсайынан чэ барыта барыта бу биир приложение курдук Академия успех вместе диэммитин илдьэ сылдьаммыт үлэлиибит хамсыыбыт эн ханна баҕар буол баҕар муора кыттыгар сыт баҕар дьиэҕэ дэриэбинэҕэ олор диэбит курдук дии билигин оттон аныгы үйэ сиэринэн номнуо оннук үлэ эмиэ оттон бары билэн олоробут билэн уонна туттан олоробут дии. Сөп соцсетьтарынан, интернетынан нөҥүө үлэлиибит. Аһа. Ол быыһыгар оттон төһө табылларынан вживую эмиэ тыыннаахтыы эмиэ көрсө сатыыбыт. Офис диэн маннык физическэй офис игин диэн суох. Кэнники оттон баҕар, баҕар, баҕар да хайаан баҕар. представительство диэбит курдук баар буолуо гынан баран не рекомендуется биһи офиспыт быһыйтар манна баар. Уонна билигин холобура тылы биэриэхпин баҕарабын да, бу манна истэн олорор, бүгүн кыттыахтаах ити туохха тиэрдэн испитим. Марафон буола турар биһиги хамаандабытыгар марафон иһинэн бу видеочат бүгүн ыытыллар. Ол иһин бүгүн бу марафон кыттыылаахтара бэйэлэрин историяларын, бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрэ, историяларын кэпсиэхтэрэ. Э, онон буоллаҕына марафон кыттыылаахтарыгар биэрэбин. Так, билигин кимиэхэ биэриэххэ чаһаамай ыраахтан Светлана Кириллова холбонон олорор Мирнэй куораттан Светлана баҕаласта холбон эрэ. Үтүө күн баргытыгар. Камераҕын холбуурун буоллар? Аха, холбоотум. Холбонно да? Көстүбэт курдук дии. А, кэллэ. Барытыгар привет. Туохпун Илиэппин туот дринк Мантыбын сии сатыы олоробун минньигэһим тиийбэт буолан кыратык боруобуна халыатыы олордохпуна биэрдиҥ дии. Хайдах баарына. Аха, билигин ити марафон буола турар дии, кыргыттар ити бары наһаа үчүгэй биир дьиэ кэргэн курдук олох сүбэлэһэн, кэпсэтэн марафоҥҥа тупсарга диэн түһүнүү туох диэн урут буоллаҕына мин хас сыллаахтан иһиибиний бу туоҕу а Светлана диэммин миинэттэн сылдьабын Туоҕу клеточное питание ити бастаан бэпик да генигэр Ильевка, Аксельерга иин кэлбитим, онтон атын ити туох баар продукциятын үксүн тиэтим быһылаах уонна олох супер туох диэн киһи этиэн билбэт диэбит курдук оннугу үчүгэй да клеточное питание хайдах курдук мощнайдык киһиэхэ биэрэрин дьэ иппинэн хааммынан биллим, доруобуйам тупсубутун Тан дьиэ кэргэним бары сииллэр, аймахтарым бары эмиэ ылан сиэн эрэллэр, үөрэллэр, көтөллөр, доруобуйалара тупсар, аны мантаһуох хатаныах курдук буолан эрэллэр. Вот, аны бу диэн сибиирскэй технология амсайан эрэллэр дьоннор уонна наһаа үөрдүлэр, һөхтүлэр эмиэ уонна ити заказтаан эрэллэр дьоннор соседкабыттан саҕалаан аймахтар билсэ көрө дьоннорум бары буоланнар марафоҥҥа мин тоҕо кэллим диэри бастаан мин хас сылтан диэбиний 18 сылтан иһиибин дии бу клеточное питаниены уонна просто били бэйэбэрчэ бэйэбэр ылан сиэмчэ бэйэм туспа оннук маннык движениелаахпын оннук маннык туох диэбиккэ дылы хаччы өлөрөбүн чанааттаһуох индиэбит курдук сылдьыбытым Туйаарына хам-хаадьаа киирэн истэр этим, академияны вообще игнор этэ. Ол иһин туох даҕаны улахан күттүөннээх манна сүтэрэбин, инньэ туох эрэ кэлэ сыһар, онтон эмиэ сүтэрэбин, онтон туох диэбит курдук чэ туоҕуй бу вообще диэн диэммин буолла Туйаараны аа-дьуо болҕойон истээччи буоллум. Хас сырыы аайы тылын тамаҕар эбэһээт туох академия диир. Аһа академия киириҥ, олох баһаалыста академия киириҥ диир. Туох да көрдө туох аттаах академиянан киирэрий диэммин академия киирэммин истээччи буоллум. Онтон биирдэ иһиттим, иккитэ иһиттим, үстэ иһиттим. Всё, дьэ арыый дьэ төбөм дьолоҕойугар дьэ киирдэ бу. Аа, бу олох бизнес на ладошке диэн мантыларын дьэ этэллэр эбиппатта дьэ дьэ өйгө киирдэ төбөҕө дьэ били кылам гынна да киһи буолла урут если били тугунан буоллаҕына баулунан унумманан таскайдаабакка да это баулунан да буолбакка били улахан баатуон таата атыылаабакка офис аһа оо төһөлөөх офис аспыппытый вообще туох дьаабы этэ аха аны буоллаҕына аны онно дьоҥҥун ыҥыраһатыыгын аны дьону бу кэлбэттэр. Котокулар отон ол туох хаҕана буола кэлэллэр этэ, онтон кэлин уже били офис үлэтэ уже туох диэбит курдук этэ. Пустуйдаан турар, ону хаччыҥ буола онно бара турар. Вот. Ан туран онно-манна бара-бара били презентация ыытаһатыыгын, атын иһирдэргэ айанныйгын. А онтуҥ эмиэ ороскуот, онтуҥ эмиэ энергия, онтуҥ эн туохтаан улахан туох уох, чэ биир икки киһи диэбит курдук да буолуо, онтун чэ диэн баран бүтэн хаалар бүттэ. Оттон дьэ бу портал Академия успех вместе бу портал илиигэр тута дьэ ханна баҕар чэ муоралаа дуу, Иркутскайга бар дуу, ханна бар дуу, барытыгар бу дьоҥҥор бу регистрациялаатын киирэн көрөөр уонна шүч бэйэҥ элээр диэбит курдук да. Ону наһаа үчүгэй удобнай баҕайы диэммин дьэ өйбөр оҕустардым да. Ол иһин уонна бу системность тиийбэт этэ миэхэ. Системность даже эти были голосовой туох ыыппытым сообщение отзыв. Пожалуйста, Шаур, умоляю, миигин вилла ыҥыраҥын системноска үөрэт бизнеска хайа кымньыылаа диэбит курдук да. Ону буоллаана оруобун инньэ диэппин кытта истибит курдук да марафон биллэрилиннэ. Оо диэммин дьэ олох түһүннүм бу. Мгм. Бастаан ити туохпун көрөбүн дии, кумааҕылаахпын бэйэм били плюс-минус маннык 12 пууннардаах 12 пууннардаах, онно тугу толороргун плюс-минус диэн маннык хайаан бэлиэтээн иһэбит дии, онно киирэммин көрдөхпүнэ бастаан минуһа элбэх курдук тык-тык-тык толорботоҕум. Онтон уже плюс, онтон минус, онтон плюс, плюс. Оннук билигин уже системность киирэн эрэбин. Наһаа үчүгэй, онтубуттан наһаа үөрэбин. Туох диэн всего-то туохтаан этэй не хватает системности биһиэхэ да движение и системности. Ону толордуҥ даҕаны отон бара турар бу. Хамсаныы, пошагово күн аайы хамсаныы эрэ наада, да? Ол иһин билигин Success Together маҕаһыын аһылыннаҕына күүскэ түһүнэргэ диэн билигин туруна сылдьабын. Олох туохтуурга диэн, үөһэ тахсарга диэн, алларааттан үөһэ тахсарга диэн билигин күүстээхтик санана сылдьабын. Уонна барыгытын олох өйдөөн-төйдөөн хамсанарга эбэһээт ити Академия портал, Академия успех вместе итиннэ наһаа үчүгэй трениннэр буолаллар. Итини били сорохтор этэллээн шаура ээ чэ айкайын дииллэр дии. Ол туох биири биири кэлэҕэйдээти кэлэҕэйдээ биир кэм туохтаа тухта повтор да да повторуох онно эбэһээт ити быыстарыгар дылар истээниҥ эрэ наһаа үчүгэй советтар бааллар. Сүүйбэ сүбэлэри биэрэллэр. Ону истиэххэ наада. Уонна оннукка үөрэ оннук буолан хаалар эбиккин. Били хаамай наадалаан чуп чыыппарман уктум, онтон ааныска ок бу бу наада эбит, онтон бу, онтон хороонто бурун аньыын ылабын игин. Оннукканан киһи хайыыр хайдар, үүнэр хайдар диэбит курдук. Билигин туохтуурга диэн короче Дьоммун академия диэммин этэ сатыыр буоллум. Социальнай каналларбар, соцканалларбар эмиэ итинник диэн этэ сатыыр буоллум. Чэ, үүнэбит хайдабыт. Спасибо. Аһа, Света, манна кылгастык доруобуйаҕар результаттаргыттан эмиэ быһа тардан билиһиннэр эрэ. Саамыйа. Аһаа. Доруобуйа бар бэйэм биэһоникка хаастаахпын дии. Ону туох уруккуттан 30 сааспыттан һээт биодобавки диэн туохтаан хаҕалаабытым. Короче, кыралаан ол хаҕана тинши оннук пандыктар бааллар этэ. Ону Иһин биир хайда эрэ били доруобуйабын көрүнүөхтээхпин диэн иһин дьэ өй туохтуур эбиппин ээ диэммин махтана саныыбын да бэйэбэр хайаан кыра-кыралаан иһиэбиттиим араас туохтары биодобавки киһи ити бааттар диэннэр иһиэбитим. Онтон буоллаҕына Иһин биир буоллаҕына, ол улаханнык көмөлөспөтөҕө. Вот иһин биир көмөлөспүтэ буолуо, конечно, көмөлөһөр буо, үчүгэйдэр бааллар буо. Ол гынан баран ити 40 ааспыттан олох олох кырдьыы боруогар диэбит курдук да үктэн үктэн онто иһин биир били аллараа түһэр буо. Туоҕунан диир курдук да. Если нарастающая бардаҕына, уже 25 сааскыттан кыра-кыралаан төттүөдэ ол хорулаччы барар эбит. Онно туох испинэн, аллергиябынан, чэ оннук маннык кырабытах оннук маннык проблемалар баран киирэн барбыттара да. Ол иһин буоллаҕына ыксааммын 18 сылтан хатаруобуна туйаараны инстаграмга көрөммүн түбэһэ көрөммүн бу тугу кэпсиирий диэммин арыы болҕомтобун уураммын истэммин ити клеточное питание баар эбит дуу диэммин космонавт диэн иһиллэн ылар этэ космонавт аһылыга диэн аа диэммин тохтоомун истэммин аа диэ бу клеточное питание дьэ олох крутой эбит диэммин сразу туохха И сакаастаан результаты? Аха. Результаты буоллаҕына балык наһаа сиирбиттэн били им буолуо наһаантык паразиттар тахсыбыттара. Страшным кыймаҥныы-кыймаҥныы туйаара бастаан ыыппытым дии туйаара. Онтон группаҕа таһаарааччы буолбуппут онно дьэ һөҕүү-махтайыы айыы үөммүттэн диэбит курдук онтон буоллан ол үөннэрбин атын туохтарга ыыппыттар чэ короче араас туохтарынан бар барбыт этэ короче я популярность номер один буолбут этэ мин үөннэрим вот онтон Атын уонна компаниялар ыланнар реклама оҥостубуттар этэ атын компаниялар. Саамай туоҕа онно диэбит курдук да. Быдьаахтаах диэн буолла диэн буолта дии. Олох быдьаахтаах диэн буолбута онньуу таһуо. Айыы күлэбинэ ону атын алҕаска туоҕун буоллаҕына атын группаар мин үөннэрим ыдьаллар дуу Хацката хата хайдаҕый диибинэ. Онтон атын кыргыттар ыыттылар. Бу эн били группа ыыппыт туоҥ араас туохтарга сылдьаллар дии. Туохтар араас наана бальзамнар оннуктар маныктар ыыталлар дии диэтилэр. Нии диэбин күллүм даҕаны, хонньуйдум даҕаны бу. Онтон Оннукканан онтон испинэн быстарбыппар эмиэ клеточнайым туруорбута наһаа үчүгэй этэ олох уонна туонна бэйэм бэйэбэр көмөлөһүөх киһи бэйэтин бэйэтигэр көмөлөһүөхтээх да оннукканан клеточнайбын сиэн гимнастикалаан гынан турбутум уонна кожам тупсан эдэрбэр түһэн Нормально же, да? Диэбит курдук олох киһи наһаа сэниэлээхтик сылдьар, наһаа олох күлэ-үөрэ, дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ өйдөбүл киирэр, били сыһыан да олохтуургар, били ньиэрбэҥ били сааһыланан биэрэр. Оту барыта били ис туоҕуҥ барыта сааһыланан, өйүҥ-санааҥ сааһыланар барыта туох өттүгэр үтүөрэ өттүгэр барар. Үчүгэй баҕайы аһылыктар. Академия. Академия наһаа үчүгэй муударай сыттарын тутустаххытына это вообще диэн буолар. Сөп. Олоххут Светаҕа махтанабыт. Спасибо за внимание. Аһа. Света уонна кэргэнигэр эмиэ кэргэнэ вахтовик, онно эмиэ ыарахан үлэ буоллаҕа дии. Онно эмиэ саамай корона олох туһугар ийэтигэр аҕатыгар үлэлээбитэ уонна оттон этэҥҥэ Коллегалара үксүлэрэ ыалдьаан, иһин киһи бөҕөтүн холбуйан, этэҥҥэ үчүгэй баайдык үлэлээбитэ уонна бултууругар, астыырыгар эмиэ, алтыырыгар эмиэ туһанна диэн. Дьэ ити маннык үрдүн Стивенхэб результаттара наһаа элбэх. Ити доруобуйа өттүгэр уонна билигин Света Дьиэс туохха баалга бастан сылдьыбыта. Света Этэбин микрофоҥҥун араар Туяра, извини, что перебиваю. Хаамый улахан результат били эдэр ыалга оҕо үөскээһинэ. Аха, били мин партнерум туохха буоллаҕына эдьиийигэр ыытан ол уонча сыл олорбуттар, оҕоломмотохтор олох, онтон буоллаҕына клеточное питаниены олох системно иһиэннэр, иккиэн иһиэннэр оҕо үөскээбитэ наһаа үчүгэй олох ити улахан результат. Наһаа улахан үчүгэй результат. Аһа, төһөлөөх итинник дьоннор холобура туттаннар дии олохторо көнөн киирэн барар. Холобура доруобуйа баар буоллаҕына туох баар барыта тупсан киирэн барар буоллаҕа дии. Сөп, духовнайынан даҕаны сайыннарар бу академия, физически да сайыннарар, олох өрө тахсыы барар. Сөп, итинник кэпсээтэхпитинэ олох чааһы быһа кэпсиэхпитин сөп диэн да ким билигин булаана Тааттаҕа микрофон ойон тиийэр Агафья бааргын дии. Онтон Матрена Максимова бэлэмнэнээр эрэ. Агафья Федосеева. Дорооболорун үтүө күнүнэн баарбын аһа. Результат. Оттон мин Камераны былаана холбуугун? камераны пока холбообоппун. Аттайан баран олоробун үлэлээн кэллим. Туох атай? Мин Туйаараны көрөммүн кэлбитим Инстаграмҥа. Эмиэ ыалдьаммын доруобуйа туһугар кэлбитим. Билбэт киһим буоллаа дии. Ол иһин тугугар аабатыттан түлүпүөнүн ылан бараммын миэхэ маннык туоххуттан ыыт эрэ диэммин. Ону киһи барбыта көрдөһөммүн ону ылбытым, уонча тыһыынчаҕалаах этэ дии. Онтон Гуляны кытта билиһиннэрбитэ. Гуляттан атылаһар буолбутум. Онтон була Гуля иһин системно атлаһар буоллаҕым дии буоллата. Гуля буоллаҕына туохтаа диэбитэ, кабинетта аранаҥҥын бэйэн хакаастыы үөрэн диэбитэ. Ону мин буоллаҕына олох ити техническэй өттүн сатаабаппын. Ол иһин буоллаҕына Гуляны бэйэтигэр көрдөһөммүн кини миэхэ бэйэтэ кабинет диэн академияҕа этуохха арыйан Онтон кыча-ходьук дьэ син хакаастыы буола буола үөрэнним. Лариса көрдөһөн, көмөлөһөн, Даша көмөлөһөн, син хакаастыыр буоллум. Ол гынан буоллар отон бэйэбэр кабинет оҥортоотум дьоммор бэйэбэр. Ол онон буоллаҕына дьону кыттыһыннаран хакаастыыбын мин. Онно кыттыһаллар дьоннор, хатаха дьүөгэлэрим этэллэр: «Ээ, биһи итини сатаабаппыт, бэйэн ааккар хакаастаа» дииллэр. Мин эгэ эрэ мин ону хакаастыыбын оттон. Миигин ол аата бэйэбин көрөллөр, һин сэниэлэммиппин, һин туохтаабыппын уонна э, туохта били киһи маннык сыыйа-баайы тупсар эбит доруобуйата. Төбө миигин ыарыыта суох буолла, санным иһин да ыалдьар этэ. Ыксааммын баран ымырты УЗИ иһин диэҥҥэ түһэ сылдьаммын ол Коляны көрсө барбытым ити. Уол төбөм миигин кэтэҕэ миин наһаа бу туох эрэ буолар буоллум быһыылаах дии санааммын. Тоҕо диэтэр мин убайдарым миигин тымырдара быһа бараннар иккиэн эпэрээссийэлээхтэр. Абаҕаларым иккиэн эмискэ үлэлии сылдьар төптөрү дьоннор иккиэн эмискэ баай бараахтаабыттара. Ол иһин туохтаахпыт эрэ быһыылаах диэммин сэрэхэчийэммин ол мин көрдөрөн сылдьыбытым холобур ол. Билигин буоллаҕына онтукам суох, наһаа үөрэбин онтукабыттан, төбөм иһин ыалдьыбатыттан, бу санным хамсыыр, гынама сүһүөхтэн уруккуттан эмиэ сүһүөх ыарыылаахпын, онтукам баар гынан баран ыарыыта суох билигин. Онтон наһаа үөрэбин мин. Ону көрөннөр миигин туохтаабыттара, очуогун иһин суох буолан хаалар эбит. Моонньуларынан тахсыбыппын эбитэ. Моонньута суох киһитим арай пушпаайы кыра баҕайыбын аны бэйэм. Аны буоллаҕына сразу санныттан улахан баай төбө олорон киирэн барда. Иһин моонньуламмыппын уонна буоллаҕына маннык ити дьоннор хайаабыттарын биирдэ өйдөөбүтүм. Моллюскалардаах этим моонньубар. Онтукалары мин суох булан хаалбыттар. Бирээмэ маннык тутар этим уонна туура тардыахпын баҕарар этим. Онтука миигин суох булан хаалбыт эбит. Ону ийэм дьэ дьүөгэлэрбэр иһин көрдүм, манан ийэм мантыкым суох булан хаалбыт дии-дии көрдөрөбүн. Кырдьыктаҕына диэн киилэримэ хайааннар уонна ковид киилэр сити ковид кэмигэр мин ыалдьан бараммын билиммэтэх эбиппин. Кинилэр булана подругаларым арай иккиэн улахан баайдык күүскэ бай ыарыйдылар. Онтон последствиета наһаа куһаҕан быһыылаах, дэби слабайдыыр им буолла, ыарыйдахтан наһаа күүскэ ыалдьар им буолаллар. Онтон ити туоххуттан хакаастаары биһиэхэ диэннэр. Онтон хакаастаан киирэн барбыттара. Онтон сыыйа-баайа ити аабаҕа эйэ туохпар статуска таһаара үөрэммитим. Эмиэ Ларисалаахтан көрдөһөммүн үөрэттэрэммин. Оннук гынаммын иһин дьоннор ити тугу сиигиний диэннэр, ити тугу таһаараҕыный диэннэр иһин кэлэр буоллулар. Онтугуттан наһаа үөрэбин уонна дьоҥҥо иһин туһалыыр буоллаҕым дии. Онтукабыттан үөрэбин аҕай. Туһанар буоллахтарына, онто ол иһин итинник хакаастыыбын пока билигин. Ата ити техническэй өттүгэр ити арый туохпун гынан баран үөрэнэ сатыыбын. Маарын эмиэ иншот диэни боруобалааммын, ити раскол диэннэрин боруобалаан отучча сөкүүндэлээх сибэккилэрбин таһаартаатым эмиэ. Итинник сыыйа-баайы үөрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ, мин били наһаа өр оҕобор олорбутум. Почти 19 сыл олордум дьиэҕэ. Ол иһин миэхэ ити компьютер, ити телефон туга туохха наадалаах буолуой диэммин олох ыстыбат этим. Бэл дьон ситиһиилэрин туохтарын көрө-көрө ымсыыра-ымсыыра олорор этим оннук. Туох да дьоннор үчүгэйдик олороллор диэн. Бэйэм-бэйэм манна буорбар буккулла-буккуллабын сибэккилэрбин көрө-көрө манньыйа-манньыйа олорбутум. Дьэ онтон дьэ ити туох да сиэт киһин диэҥҥэ вообще хаһан да туох да кыттыбатаҕым. Баат диэни хаһан да сиэбэтэҕим. Онтон ити үөрэнэ сылдьабын ээ дьэ билигин. Марафоҥҥа киирэн бараммын дьэ оттон системнай буола сатыырга үөрэнэ сатыыбын. Бэйэм бэйэбэр. Иду били Елена этэригэр Елена Копырина кэрэ эйгэ кулуубугар мин баарбын. Ол иһин ити киирбэтэҕим Елена Копыринаны мин билбитим уже 2 сыл буолла точнай. Ол иһин иду куда куда страшно диэн туохтаах кини девизтээх уонна спокойствие только спокойствие дии-диибин аргаайтык наллаан академия кытта барсан иһэбин. Академия Соннук туох аналлааххын кылгастык эмиэ кэпсээтэрэ? Академия буоллаҕына шавураны эйин киирэммит истэбин. Бастаан эмиэ саллар этим, дьэ куолаһыттан арай көрдөхпүнэ иһиттэхпинэ кырдьык наһаа элбэхтэ хатылыыр. Аны баһанаатаххына оттон наһаа элбэх саҥа дьон киирэр буоллаа дии. Ол иһин киилэр эмиэ истиэхтэрин наада, ол иһин кини эмиэ хатылыыр. Ону буоллаҕына ол быыһыгар эһэм билбэйэҕэр өйдөөн истибэккэ ол хайаабакка сылдьыбыт туохтарын хаһан эрэ кэлэннэр төбөҕөр кэлэн тыҥ гына түһэллэр, кырдьык даҕаны оннук эбит диэн. Инньэ гынан киһи бу хайдах утуйаргыттан, хайдах аһыыргыттан барытын үөрэтэр, барытын кэпсиир, буор босхо кэпсиир. Элбэх коучтары иһин эмиэ туохха ютубка көрөбүн ээ. Эмиэ оттон истэ сатыыбын уонна дьоннор хайаатахтарына арай бу сахаларбыт даҕаны хаччыйа кэпсииллэр буоллаҕына киниэнэ барыта буор босхо. Уонна онтон итэҕэһэ суох туох да атына суох кэпсиир. Сөп, инньэ гынан академияҕа сылдьын, көрүн, дьон ситиһиилэрин истин, ону көрдөххүнэ эмиэ кырдьык даҕаны диэн бэйэҕин эмиэ туох эрэ кэлэн тугун эрэ тупсубутун булан ылаҕын ээ. Соннук. Ол иһин барыгытын академияҕа ыҥырабын, бары академияны истиҥ, сэргээҥ, марафоҥҥа эмиэ кыттын, системно буола үөрэниэххэйиҥ бары. Соннук. Агафья махтанабын. Агафья буоллаҕына эппитин курдук дьиэ куруутун дьиэҕэ олорор диэн да уонна наһаа үчүгэй оҕуруотчут. Просто элбэх оҕуруоттаах уонна ол оҕуруота барыта идеальнайдык үүнэр. Онон төһөлөөх сыра сылба итиннэ барара буолуой дии. Холобура билигин доруобай туруктаах оҕуруотугар үөрэ-көтө үлэлии сылдьара наһаа үчүгэй буолбатах дуо диэхпин баҕарабын. Вот. Дьэрэ Матрена бааргын дии. Матрена кэнниттэн Христина Корякина бэлэмнэнээр эрэ. Матрена үлэтигэр олороро дуу? Мгм. Үлэтигэр олорор быһыылаах. Сөп. Кристина бааргын? Кристина баар эбит. Холбонуоххун иһин дуо, Кристина? Марафонцы А һуох була кыаттарбат буллаан микрофоҥҥун этэн бараҥҥын ээ холбоон бараҥҥын хайаа эрэ үлэлии олорор иһин буоллаххына Погодя дии. Бэлэм буоллаххына этээр хорошо. Сөп. Мгм. А, так, өссө марафонист а, Кристина кэттэн Амукчанова Елизавета Үөһээ Бүлүүттэн Дьэрэ, тиэххэ Елизавета кэпсээнэ эмиэ наһаа интэриэһинэй. Елизавета бааргын дуу? Дорооболоруҥ. Баарбын эрэ Аһа. туох туһунан кэпсиибин камерабын холбуубун да эрэ Камераҕа онно бүгүн аһыйдыбытым Юу холбонуун билиҥ Аһа. Это бары дьиэ-уот условиятыттан хайыыбыт, уругун булаатын, хайдах баар. Котлет оҥорорубун этэрийээри сылдьыбытым уонна истэ сылдьабын. Мин биэпит компания эмиэ туохпунан кэлбитим, доруобуйабынан кэлбитим. Бэйэм былаанам 62-бин туолабын этинниги. Уонна биэһэн Биэһэн хас саастаахпар эбитэ буолла, кэлбитим ол туохха түөрт сыл буолла быһыылаах. 2018 сыл күһүнүттэн сиибин тугу Элиэбы сиэбитим бастаан доруобуйабынан. Чэ, кыра эрдэхпиттэн вообще бу хаҥас кулгааҕым Туох туох диэн диагноз туруораллар этэ. Гнойный хронический отит диэн туруораллар этэ. Ну үйэм сааһым тухары себя бухгалтердаабытым, ол бухгалтер сылдьаммын сотору-сотору күһүн саас эбэһээт били обострениелаан антибиотигынан укол бөҕө система бөҕө ылар этим сөп. Ол онтум син биир антибиотик наһаа куһаҕаннык дьайар диэбит киһи организмыгар. Ону бэйэм эмиэ наһаа элбэх эпэрээссийэлээхпин, эттэтэ эпэрээссийэлэнэ сылдьыбытым. Онтон иккитэ эрэ били туох местный наркоз уоннааҕыта барыта общий наркоз. Аны ол чэ биэһин сааспын ааһыыта наһаа улаханнык проблемаламмытым туохпар, доруобуйабар. Ону ол кулгааҕым да били ыалдьарыттан буолуо аҥаар өттүм өссө утуппат буолан киирэн барбыта. Ол иһин ити ыксааммын ити тугу боруобалаабытым Фаберликки бииргэ үлэлиир Валентина Ивановна Фролова диэн нуучча чүөчэтэ миигин аҕалбыта. Бу маннык наһаа үчүгэй продукция баар, ону ылан ис диэн. Аны чэ биири испитим, биир маннык тугу атылаһаммын испитим, хаска атыласпытын иһин билигин өйдөөбөппүн буолан онтукам наһаа үчүгэйин иһин ол туохха кэлбитим, биэпиккэ кэлбитим. Уонна ол испитим кэнниттэн эҥин араас туох барыта кэлбитэ кулгаахпыттан, муннубуттан уонна итини этиллэринэн кыдьыбы манныма онньубар эмиэ туох бөҕө баар этэ, папилломы бөҕө баар этэ. Ону көрдөрө сылдьарбар буоллаҕына бу кулгааххыттан последствиета диэбиттэрэ. Билигин буоллаҕына ол кэнниттэн кулгааҕым истэр, бу наушниктаах да олоробун диэбит. Урут вообще истибэт этэ. Туохтуур этим диэхпин. Дьоннук доруобуйанан кэлбитим, онтон АУФ-ка буоллаҕына АУФ-ка кэлэрбэр бастаан Истэн бараммын эмиэ шауруну олох сөбүлээбэтэҕим дьэ туох да хаччы да хаччы хаччы да хаччы диир киһини диэммин аны бэйэм били этэллэр да туохтаахпын быһыылаах харчыга запрет диэбит курдук да баайга Этэллэр да туох дииллэр да яблоко от яблони недалеко падает оннук маннык иҥдиллибит оннук курдук маннык туохха маннык төбөбөр киирэ хаалбыттар быһыылаах ону вообще кини оннук иҥин хаччыын диэтэн вообще маннык отторжение курдук барар этэ ол иһин онтон тахсан хаалбытым ауфтан онтон бу билигин булланан туох диэн мин иккистээн кэллиҥ диэҥҥитий бу мин доруобуйам диэбит тупуста уонна ол туһунан тоҕо мин дьоҥҥо кэпсиэ суохтаахпыный тоҕо бэйэм эрэ туһана сылдьабыный диэммин Ол сыалтан кэллим. Мин бэйэм буолан кредитнайга үөһээ Бүлүүгэ үлэлиибин, онон наһаа элбэх кырдьаҕастар бааллар. Закредитованный баайалар, доруобуйалар уонна өр үлэлээтим эп онно хас 2014 сылтан үлэлиибин. Ол үлэлиирим тухары кырдьаҕастарым Доруобуйалара мөлтөөн, сорохтор өссө анараа дойдуга баран тоҕо мин бэйэм эрэ туһана сылдьабыный бу продукцияны диэммин оһооннааттан иккистээн кэллим. Тарҕатыахха наада, кэпсиэххэ наада бу сахаларбытыгар маннык тыйыс условия олор дьоҥҥо бу наһаа улахан наадалаах продукциялар сөп. Уонна мин өссө кэргэним үчүгэйдик тутунна чутугу. Кини буоллаҕына инфарктаан нэһиилэ быыһаммыта туохтан Туохтаах сылдьар чахчыны пружиналаах сылдьар. Онно буллаҕына аны мин туохтар дьээдьэри итэҕэйбэттэр быт ол иһин буоллаҕына көрдөһөммүн истиэммин иһирдибитим. Аны били давлениета улахан буолан уонна били экономиялааммыт буоллаҕына тугу иһиибит. Биир капсуланан аҥаардаабыт. Уонна билигин били Элиев наһаа өр айаннаан кэлэрбит да. Наһаа өр айаннаан кэлэрин иһин били кэмчилээн капсула аҥаарын сиибит билигин. Ол даҕаны туһалыыр. Биирдэ эмэ били хойутаан ылбакка хааллахпытына дьэ перерывтанныбыт икки нэдиэлэ ый иҥин курдук сөп. Онно буолан биллэр биллэр киһи сорохтор этэллэр бу наркотиктаах ол иһин эһиги буолан зависимостка киирэн хааллыҥыт ол оннук организмҥын көрдө суох оннук буолбата наркотик диэн это мин употреблядии там да буоллар ол таахты сылдьыбытым ыныры көр ол табаахпын бырахпытым ону табаахсыт киһи табааҕа суох буоллаҕына хайдах эрэйдэнэрин эмиэ билэбин ол оннук курдук буолбатах элиэбиҥ суох буоллаҕына эн просто организмыҥ буолан били Туохтаан киирэн бар, энергияҥ суох буолар сөп. Ол онон били чувствуйдуугун. Аны туран доруобуйаҥ тупсарын баны бэйэҥ да билбэккин. Кыра-кыра маннык туохтары. Мин били урут хотонно аанньа эрдэхпинэ хотоҥҥо трамбаламмын наммын иҥин буоллаҕына атахпын маннык Улахан маннык силгэтин хоҥноро сылдьыбыт үһү. Онтукам буоллаҕына үчүгэйдик үлэбэр иҥин ыҥыраллара төлөһүн гипсаны гипсаны араара араарабын сылдьыбытым. Онтон бу кырдьаҕаспар буллаанным туохтааммын дьахпыный көрөөт иҥнэҥнээх хаамаллар диэбит кырдьаҕастар маннык түһэннэр мин эмиэ оннук хаамар буолан испитим. Онтон биир кэмҥэ ол элиэппин иһэ сырыттахпына атахпынан ынырык өрдоҕолоҥнуу сылдьыбытым. Аны бииргэ үлэлэһиилэрин кыргыттарым билэллэр. Наһаа өрдоҕолоҥнуу сылдьыбытым атаҕым ыалдьарыны көрдөрө сатыыбын быраастарга бу тоҕо ыалдьарый диэн. Аны быраастар аналиһыҥ барыта үчүгэй, хааныҥ аналиһа үчүгэй, били тымырдарыҥ эмиэ үчүгэйдэр дииллэр эп. Онно бабушка кыдьык симулянт быһыылаах тиийиэхтэригэр дылы. Оннук диэбитим тугу да эмтээбэтэхтэрэ хайаабатахтара атаары биирдэ өйдөөбүтүм атаҕым үчүгэй буолан хаалбыт. Ол буолан били билигин санаатахпына ол силгэбин хоҥнубутун эмтээбитэ буолуо дии саныыбын. Онно буллаан ити курдук элбэх-элбэх кыра-кыра тупсуу иһин биир бара турар. Наһаа да били били биһиги кырдьан баран буоллубут боруобулат это кырдьан баран сааһыран баран боруобулатахпыт да онон биир кыра-кыра доруобуйаҥ көнөн киирэн барбыт кэнники саныыр эбиккин. Ээ, бу мантыкым сүппүтүн игин эми бастаан хайаабатаам онтум дьээбитин мантыкым толлуомаларым били мэһэйдээбэттэр буола улаханнык били эстетическэй эрэ буоллаҕа дии. Тидээбитим ситаалбыт кожам тубуста, тыҥырахтарым тубустулар. Чэнник элбэх эп. Ол иһин мин АУФка билигин буоллаҕына туохтуубун ыҥырабын барыгытын онно үөрэтэр системнаска үөрэтэр кырдьык онно Биһиги хаттаан кэпсээбэппит буолла. Мин холобур хаттаан кэпсээбэппин. Бу, бу продукциялар туохха туһалыылларын, туох састаафтаахтарын игин. Ону барытын сырдатар АУК иһин араас кандидаты медицинских наук, профессора иһин кэлэннэр лекция аал. Бу ханна даҕаны ол профессордар иһин босхо биһиэхэ ханна лекция аалларын истибиккитий? АУК кэлэн бары босхо кэпсииллэр. Онно өссө туох Диэхпиний, ити продукцияларын истэххинэ өйүҥ-санааҥ кытары тупсар быһыылаах диэхпин. Онон чэ барыгыт наукка ыҥырабын. Елизавета махтанабын. Махтал, махтал. Наһаа үчүгэйдик туохтаабыт дии. Тоҕо мин эрэ Манан туһанна дьахтаахпыный, атыттар тоҕо билиэ уһуктаахтарый диэн. Кырдьык оннук, биһи билигин оннук өйдөөх-санаалаах үлэлии сылдьабыт. Маны элбэх киһи билиэн наада, саха саха сирэ тускар туһан диэн хэштегтаах иһин таһаара сатыыбыт да онно манна элбэх саха биллэҕинэ төһөлөөх үчүгэй буолуой. Аха, чэй микрофоҥҥун Елизавета. Так, Андреева Покровскай куораттан Елизавета микрофоҥҥун араараҕын? Ой, Араардым аа. Желательно камералаах. Көстөбүн да? Пока көстө иликкин? Көстөбүн да? Көстүбэккин. Так, включить трансляцию диэтим. Да-да-да, ага. Ээ, бу эмиэ ас астыы сылдьабын диэбит курдук. Үтүө күнүнэн барыгытыгар ай соһуччу соҕус диэ. Мин баллар оттон академияҕа ээ бу Бепик компания продукциятын сиэбитим икки аҥаар сыл буолла. Э, бастаан бу эдьиийдии балыстыы Туйааралаах Гуля Инстаграмҥа Килиим прямой эфиригэр выступайга сылдьалларын көрбүтүм. Оччолорго мин били олох энергиям, эниэтэ суох буолан сылдьыбыт кэмим этэ. Онно ровно түбэһэммин бу бачча үчүгэй продукцияны бу кыргыттар дьоҥҥо кэпсии сылдьалларын истэн истэммин мин дьолбор диэбит курдуктаа түбэһэммин ол күн Туйаараҕа эрийэммин онтон сакаастааммын иһэ сылдьабын. Онно бастаан били сакаастаабыппар Туйаара биир ыйынан биирдэ кэлэр диэбитэ. Ой, мин биир ыйынан уже үлэбэр таххыахтаахпын, миэхэ уже билигин наада этэ буоллаҕа диэн энергия. Онтон миигин туохха киллэрбитэ группаҕа, WhatsApp группатыгар. Онно бile тыллыыр дьоннор бааллар эбит, хата. Онтон ыламмын иһэммин иһэммин сразу результат ыламмын, сразу энергия киирэн, үчүгэй баҕайы били үчүгэй баҕайы турукка киирдэҕим дии, что мне захотелось били барыларыгар туох биэриэхпин баҕарбытым. Элиэф. Туох баар кыһалҕалаах, туох баар ыалдьар дьоҥҥо барыларыгар элиэс биэриэхпин хайдах оннук состояниеҕа киирбитим. Онно оннук биэрэ да сылдьыбытым дьоҥҥо. Били дьонум бииргэ үлэлиир дьонум ковидтаабыт иһин дьоннор бааллар этэ. Ол гынан баран босхону дьон өйдөөбөт эбит дуу дии санаатым потом хайдах эрэ. Вот онтон кэнники оннук босхо биэрбэт буолбутум. Аа уонна ото бу бу продукцияны иһиэхпиттэн ол энергия эрэ киирбэтэх буоллаҕа дии, доруобуйам эмиэ тупсан бардаҕа дии. Били наар миим эргийэ сылдьар этэ, наар сэниитэ суох сытар этим, өссө муннубар туох эрэ олох дьиибэ баҕайы сыт кэлэр этэ. Туох эрэ табах сытын курдук кэлэ сылдьар буолбута. Уонна ынырыктык изжогалыыр игин этэ. Били, видимо, доруобуйам барыта айгыраан киирэн барбыт кэмэ быһалаах этэ дуу, хайдах дуу. Онно били ровно үчүгэй баатык түбэһэммин, бу продукциялары хайдах эрэ сразу, сразу сөбүлээммин, сразу испитим. Онтон академияҕа, били оччолорго туох этэ дии, түөрт мөһөөх иһин быһалаах этэ дии, били бастакы туохтар кыратык. Онтон хаҥа ити туох киирбитэ, франшиза босхо, билигин барыта буор босхо, үчүгэй баҕайы. Онно ол Андрей Артуровиһы бастаан истэргэ кырдьык хаһыытаан, ыһыытаан, киһиргээн диэбит курдук дии, киһи бастаан ылыммат. Онтон дьэ истэ үөрэннэххэ кини били этэрэ барыта сөп. Кини барыта этэрэ сөп уонна били кырдьык. Холобура, инник тренердэр кырдьык ити инники эппиттэргэ барыларыгар сөбүлэһэбин. Дьоннор коучтара, тренердара барыта хаччылаахтар дьэ холобура. Уонна иһин биир интэн ордугу, интэн үчүгэйи холобура иһин биир кэпсээбэттэр. Онтон Андрей Артурович син биир ол же билиилэри буор босхо кэпсиир. Буор босхо кэпсиир, даже ол клеточное эрэ питание туһунан буолбакка, даже хайдах утуйан турарбытын, хайдах арыгы иһиэхтээхпитигэр тиийэ кэпсиир батташай дии. Маннык иһэҕин, маннык айаххар буккуйаҕын дии-дии кэпсиир баттала Маннык утуйан тураҕын дии-дии олох атаххын маннык түһэрэҕин, постепенно туруохтааххын дии. Били даже олох кыра оҕолорго кэпсиир курдук үчүгэй баатык кэпсиир дии. Оннуттан семейнай отношениелары кытта тиийэ кэпсиир. Үчүгэй баҕайы. Ол иһин Андрей Артурович трениннэрин олох истэ сатыыбын. Утуйан хаалбыт буоллахпына били кэнниттэн экирэтэммин архивка или ютубка түргэтэтэн баран истээччибин. Потому что ос кэпсиир дии, сарсыардааҥҥа дылы. Э Иркутскайга ырыттын да төрөөбүт куоракка. Быйыл олох Иркутскайга били олох мечтам этэ. Иркутскайга төрөөбүт куораппын көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Ол гынан баран били түгэн суох буоллаҕа дии. Мотив да суох, мотивация да суох. Ону оҕотоон хайдах барыахпын ол Иркутскайбар диэбит курдук. Онтон быйыл хата үчүгэй баай ровно тренинг, презентация туох буолан түбэһэн ровно отон олох астынан, дуоһуйан аҕай кэллим. Остуоруйаҕа сылдьыбыт курдук сананным. Баалга иһин сылдьаммын Онно сылдьаммын били ыалдьа сыспытым дии, бастакы күн чараас паайтык таннан бараммын экскурсияҕа сылдьаммын дэлби ыалдьан олох сиһим, тобугум барыта умайбыта. Онно били ровно туохтара ылбыппытчы били бастакы күн сибирские технологии. Ол онно били ыарыйдаххына иккилии тугунан капсуланан иһэҕин диэн дии. Дьэ мин барытын истим дии иккилии таблетканнан кедровитин, декавитин уонна витабрейн игин. Онтон олох үчүгэй баай буолан хааллым. Түргэн баҕайытык үчүгэй баай буоллум. Почти полтора сутканан постепенно, постепенно олох чөлбөр түһэн, балга олох туох да буолбатаҕын курдук чэмэличчи сылдьан диэн курдук кэлэрбэр олох үчүгэйдик кэлбитим. Ыалдьа сыһан бараммын. Ол иһин ити саҥа сибирские технологии эмиэ олох ынырыктык көмөлөһөр эбит. Бу манна эмиэ сөтөллөн, ыалдьан Кыратык сылдьыыппытыгар эмиэ иккилии таблет иккилии капсуланан иһэммит, холобура, түргэн түргэнник үтүөрдүбүт кэргэмминэ. Оннук испиппит, ол иһин саҥа технологиялары эмиэ сүбэлиибин, наһаа туһалаахтар эбит. Российскайдар буоллаҕа дьэ уонна дьоннор ордук российскайы хайыыллар быһыылаах. Онто те американскай компания игин диэтэхпинэ, кырдьык дьоннор наһаа хайыыллар, атыҥырыы түһэллэр. Куһаҕана диэн, дьэ бэйэн американскай технологияны тарҕатаҕын диэбит курдук орох-орохтор хэмирээччилэр да бааллар. Ону ол тону истибэт буоллахпытча. Истибэппит, биир кэпсээппит курдук кэпсии сылдьабыт. Хаамай үчүгэй миссиялаахпыт, дьоҥҥо үтүөнү тарҕатабыт диибит. Э, маннык үчүгэй продукциялар баалларын биһиги Сахабыт сирин дьоно, Сахабыт эрэ сирин да буолбатын, Дьон барыта билиэн баҕарар буоллахпыт биһиги. Ол иһин маннык үчүгэй миссиялаахпытыттан наһаа үөрэбин. Туйааралаах Гулябар наһаа махтанабын. Олох кинилэр аҕаллахтара дии бу саха иһирийэрбит да маннык тугу маннык продукциялар бааллар туһунан биһи хантан билиэ этибитий, например, вообще бэйэбит оннук билбэппит. Ол именно дьэ килиим килиим тугуттан буламмын ол килиимҥэ этэ килиимҥэ аны суруттарбытым диэн дьиктитэ ийэ киһи барыта суруттарбыт кини ол саҕана били оҕолорго дьиэх конкурс ыытар этэ бытта кыра оҕолорго ону дьэ аймахтарын одноклассниктарын одногруппниктарын иһин бары дьэ мин сиэммэр мин оҕобор мин бырааппар мин куоластаа дииллэр бытта онно били волей неволей суруттараҕын буолла килиимҥэ ол иһин Саха сирин Дьоно бары үксэ подпискалаахпыт быһалаах Килимҥэ. Онон эмиэ Килимҥэ махтанабын. Кини через буллаҕым дии. Онно эмиэ маннык үтүө дьарык тарҕатарыгар аһаа. Уонна барыгытын академияҕа ыҥырабын. Наһаа үчүгэй. Бары биир дьиэ кэргэн курдукпут. Бары бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт, өйдөһөбүт. Барыта позитив, позитивная били туох ылаҕын? Позитив ылаҕын бу туохтан. Бытта. Вот, кылгастык кэпсээтэхпинэ инник. Аһаа. Вот. Эрэ. Аһаа. Покровскай куорат сибээскэ тахсаһарыттан көрдүгүт холобура итинник барыттан дьиэ хаһаайыттара ийэлэр эбээлэр итигирдик холобура түлүпүөммүтүн ытыспытыгар тута сылдьаммыт Дьиэ-уот условиятыттан үлэлиир үлэбит, үлэлиир, үүнэр-сайдар үлэ академия диэн. Дьэ уонна билигин кимиэхэ биэриэхпин баҕарабын дьэ Ия бааргын дьиэ ити Наталья Андреева партнера Хатастан. Ия Дорооболорум баар. Аха, дьэ камераҕын холбугун дуу Ия? Сегодня нет, в следующий раз не. Аасыкка холбуу сылдьыбытым уонна хайдара пока не готова эппиннии санаатым. Били в конце дэлби мандражтаан хаалабын иин бэйэбин көрөммүн быһыылаах. Ол иһин бүгүн пока холбообоппун. Сөп. Ити Наташа эппитин курдук эмиэ тоҕо эрэ Килиимҥэ көрсүспүппүт биһиги первый раз с Туярой. Онтон Наташа ол иннинэ апрель ыйга бу былырыын у родственников был юбилей, онно сылдьаарыммыт эппитэ оо бу кыс илиитэ отой ааспат эбит дии, эн Элев диэни иһэн көрбүтүн да диэн ыйыппыта. Ону мин суох истибитим хаһан эрэ хас эрэ ыһыллааҕыта, но так өйбөр киирбэтэҕэ уонна еще не пробовала диэтим ону. Я тебе даю гарантию прям 98 до 99% ааһыаҕа диэн миигин эриннэрин короче сакаастаатыбыт буолла. А? Проблемаҕын этэрэ дьоннор билбиттэр. А мин псориазтаахпын 30 сааспыттан. Он 20 лет с этой проблемой живу диэбит курдук. Лана хаамый куһаҕан көрүҥэ ладонно-подошвенный диэн Потому что ол псориазпын мин не только в Якутске, но и в Москве, в Анапе туох оҕус известный оҕус иҥин дерматологтарга иҥин көрдөрө сылдьыбытым сөп. Ону эппиттэрэ, ой, это вообще очень плохая форма псориаза, она чаще всего ударяет на суставы диэбиттэрэ. Уонна отой таххан биэрэн испэт диэн. Аны били тугум обострение бөҕөтө буолар, сылга иккитэ-үстэ киирэбин, туохпар КВД-бар. Ол киирдэҕим аайы чуть-чуть вот воспаление убирает, самое острое диэбит ожог курдук буолан хаалар. Уонна син биир ити весна буоллун, лето буоллун, зима буоллун дьэ наар-наар кып-кыһыл илиилээх, атахтаах сылдьабын. Вот, онтон ол Наташаттан истэн бараммын сакаастаатыбыт. Эмиэ, били, там как раз поставками были вот эти вот Казахстантан иһин эргийэн кэлэринэн иһин. Дьэ, өр баай кэтэстим быһыылаах. Онтон кэлбитигэр үөрүү-көтүү начала пробовать. Пока улаханнык туох даҕаны били Ну, это я именно вот по псориазу хайыыр буоллаҕым дии, тоҕо эрэ прям зациклилась на нем. А так сразу биллэрэр на второй, третий день у меня, например, приливы ушли, как раз у меня вот этот вот климакс и начался. Онтон Аһаа, онтон ол Климҥа буоллаҕына Академия успех вместе тиийэммит биһиги чэ прямой эфирдиибит диэтэ Наташа. Ону үөрэ-көтө биһиги Марианна диэн подругалаахпын. Дьэ бары биһи эмиэ бассабыт, бассабыт диэммит онно в первый раз дьэ көрсөммүт Туйаараны, Гульнуараны, Сардаананы, ити Леналаах Изабелланы иһин прямо наһаа үчүгэй позитивнай, активнай баай кыргыттар диэммит дьэ астына дуоһуйа онно хайаатыбыт, сырыттыбыт, көрдүбүт, иһиттибит. Ону Академия успех вместе диэҥҥэ онно в первый раз я услышала, но так и в голове ничего такого не было. Үчүгдүк өйдөөбөтөҕүм суть. Вот, онто ити продукциябын иһэ сылдьабын, отой тохтоппокко буола сатыыбын. И тут вот объявляют марафон. Это когда было? 2 недели назад, 3 недели назад. Аны били тымныы да тымныы дьиэҕэ олорт да олор. Мин бу былырыын пенсияҕа барбытым март ыйга. Онно били барыта семейные дела, домашние дела, оҕолор оннук-маннык. Ону таах олоруохтаар, нужно как-то себя что-то в форму привести диэммин дьэ ол марафоҥҥа записалась вдруг. И вот, у меня очень хорошие новости от марафона. Я похудела наконец на 3 килограмма, перестала кушать этот дрожжевой хлеб, прямо тугум же кытым быһылах диэххэ. Уонна дьэ били системность парень, дьэ Андрей Артурович үчүгэйдик истэр буоллум. Тугу кэпсиирин, ити презентациялары иҥин прямо стала вникать диэххэ махтал. Сарыйааска баттан ыкка тупсуһар этэ дии, аксиэлэрин кэнниттэн. Ити аксиэлэр ыламмыт аһа хайаабыта, тупса сылдьыбыта, но как диэххэ Я уже перестала о нем думать почему-то. Баҕар в голове моей он застрял. Билим буоллаҕына ол именно по псориазу иҥин ылыахпын баҕарбаппын. Я вообще хочу, чтобы у меня общее состояние үчүгэй туругум иҥин буоларын курдук диэн онно үксүн үлэлээн эрэбин. Ол кэнниттэн хайда эрэ арыый бэйэтэ уже биллэрбэт да буолбут быһыылаах. Конечно, внешний вид отой айс буолбатах, но Дьоннор, например, көрдөхтөрүнэ тыый тупсубутахай диин дииллэр. Со стороны көрдөхтөрүнэ. Вот. Наһаа үчүгэй. Ийэҕэ махтанабыт. Ага, всем спасибо за внимание. В следующий раз камерабын холбуом, баар үчүгдүк кэпсиэм диэххэ. Покалывына. За 11 дней марафона, да? Уже минус 3 Ага. килограмма. Минус 3 килограмм буолбуппун бүгүн специально взвесилась, чубай. Олин Супер. чувствую я прямо такая легкость пар. Ага, Саахар знаешь. сиэбэппит, барынньа сиэбэппит, хакалаат тем более. Онон үчүгэй баай марафоҥҥа иҥ дэлби кыттыын, академияны истиин диибин. Мгм. Так, эрэ. Крякина Христина, э, бэлэмҥин дуу? Барбын, барбын. Аһа, дьэ Бүлүү холбонно, Бүлүү куорат. Здраволоруҥ бары үтүө күнүнэн. Бүлүүттэн Кэрээкинэ Христина диэммин 60 саастаахпын диэххэ уонна телефоҥҥа үлэлиибин. Көстөбүн да доҕор. Көстүбэккин ээ. Туох ээ. Экран Включить, телефона включить трансляцию диирим буолуо. Бу кэллэ быһылаах да. Начало вот кэллэ быһылаах. Наконец-то аны. Бу аны экран көһүннэ. Экран Баахха. көһүннэ, телефонун экрана көһүннэ. Ээ, оччоҕуна Включить хайдах экран, включить трансляцию диэ. Дьэ, дьэ, Маны дьэ. гынан баран А вот Ага. кэллэ. Наконец-то. Онтон бу тугу туохтуурий аллара оппанна. А, ити эн телефонун көстө сылдьар иһин биир. Ылан бис эрэ. Ону хайдах ылабыный? М, Хайдах ылабын эбит буоллар. Барда да. Ох, тохтор. Экраҥҥын баттаан бараҥҥын ылан кэбис. Хаҥаттан киириэм эрэ. Бу маннык Кэллэ дии? Экранын көстө сылдьар син биир. Бэйэн эмиэ көстөҕүн, экрана эмиэ көстөр. Хайдах оннук баҕайытайдар? Выключить диэн баар да Мэйдиир да эһиэхэ? О, наһаа мэйдээбэт. Нормально. Аа, оччоҕуна диэн барар. Барар буоллахпыт да. Иһиллэр да үчүгэй. Иһиллэр үчүгэйдик көстөр. Мин Корректно Христина диэммин, 60 саастаахпын, Бүлүү куоратыгар олоробун, территориальный фонд ОМС үлэлиибин, ревизорбун. Ити бэйэбин кыратык кэпсиир буоллахпына икки уоллаахпын, оҕонньордоохпун диэн. Куоскалаахпын, ыттаахпын. Так, ону буоллаҕына туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу академияҕа мин продуктаа кэлбитим. 20 сыллаахха буоллаҕына ковидтаабыттым. Конечно, миэхэ ковид диэни туруорбатахтара, ол иһин буоллаҕына бэйэм тахсыбытым. Биир ыйы быһа Сыппытым, онно били температура оннук маннык били обоняние гин сүтүөхтээх диэн этэ, онтуктара миэхэ оннук признактар суохтар этэ. Просто ломота в теле было. Уонна давлением чуть ли не 200 диэн хаһан да таххабатаан таххабыта. Уонна ол биир ый ытарбар буоллаҕына тугум Память отшиба диэххэ сөп, тугу да өйдөөбөт буолаҕын, кухняҕа кэлэн баран тугу гына сылдьаргын билбэккин, сэниэҥ отой суох, кыратык даже ол иһит сууйдаххына даҕаны уже сэниэҥ суох буолан хаалар этэ. Онтукайым уже үлэбэр тахсыахтаахпын сотору ол иһигин хайыахпыный, интэриниэккэ киирэммин ону-маны хайдах гынаммын бу состояниеттан тахсыбыт киһи диэн бу иннинэ мин хаһан даҕаны баат да туох даҕаны диэни итэҕэйбэт да этим, испэт да этим, вообще не сторонник, потому что билэр дьоннорум бile туохтартан өлбүттэрэ диэн поняткалаах этим ол иһигин инниктэри бу ыарыыга буоллаҕына дьэ туох да буоллун лишь бы было диэх курдук буолбутум а так буоллаҕына пожизненно дьоннорум миин быраастар медицинаҕа сыһыаннаах буоламмыт биһиги медицинэни эрэ итэҕэйэр буоллахпыт диэбит да Вот оннук гына сылдьаммын буоллаҕына туохха куйаарга диэбит курдук интернет куйаарга туйаараны көрөн ааспытым, онно бастакы истибитим чэ Академия успех диэн баар эбит диэн. Онтон буоллаҕына доктор Максим диэни кытары туох буолбут интервью. Ол доктор Максим буоллаҕына ковид центрыгар Москваҕа бараары сылдьар этэ. Ону кини баат бөҕөтө эһэр эбит, правильнай питаниенан олорор эбит уонна бу тугу туох дии саныыгыный диэбиттэрин клеточнай питаниены хаҥа сииһирдьэр быһыылаах этэ. Ону туох диэбиттэрин биир ый үлэлии бардым, онно онно сылдьаммын биллэхпинэ, көрдөхпүнэ, оччоҕуна кэпсиэҕим диэбитэ үһү. Ол иһин балаана бу киһи медик киһи быһыытынан миигин итэҕэбилгэ диэн курдук киллэрбитэ. Уонна баллаана кини били баран бээтин испытывайдаан баран туохтуур дии санаабытым. Испытание уже ааһар диэбит курдук. А так баллаана чэ ол тугу туохтаабаккабын дьоҥҥо бардыар дьэ телефоннааһын. Отзывтар диэн темаҕа хоҕурууга тиийэ дьэ Киһиэхэ барытыгар телефоннаатым, арай сказка курдук. Ханна да телефоннаатым, бары волшебнай таблетка курдук. Аа диэтилэр даҕаны, наконец-таки мэрэ телефоннаата диэбит курдук. Бары дьэ оннук үчүгэй, маннык үчүгэй, онтукайым сүттэ, мантыкайым сүттэ дии тох бөҕөтө. Даже били мин медицина сыаннаах киһиэхэ олох неизлечимый ыарыы бөҕөтө сүппүт дьоннорго, ол иһин буоллаҕына туох курдук миэхэ, например, Итэҕэйэ итэҕэйбэтим даҕаны сөп. Ол гынан баран киһи барыта тоҕо оннук баҕайытай дии санаатым. Онтон Дьокуускайдары көрдөөтүм ол. Туйаараны көрбүтүм, ол Максимы доктор көрбүтүм диэн Архиповы. Ол иһигин ол сылдьаммын интервью иһиттим кимин киэнин. Марфа Холмогорова арай интервью ылар эбит. Бээтин дьонноруттан диэн маннык курдук эмиэ презентация оҥорор эбит. Ол онно көрбүтүм арай однокурсницам олор. Однокурсницам буолла да миигиннээҕэр хас да курс улахан туохтаабыта гынан баран биир хоско олорбуппут Томскай куоракка. Ол аайы мин кинини туохха көрсүбүтүм? Февральга көрсүбүтүм. Бу буоллаҕына уже июль, август этэ. Ону буоллаҕына кини туох диир? Үчүгэй буоллуу миин диэн кэпсиир. Ону мин кини гартын билэр буоллаҕым дии. Улахан олох барыта баас буолбут. Хас да сылы быһа олорор дьиэҕэ сүүстэн тахса киилэ буолбут быһыылаах этэ үһү. Онтукайым буоллаҕына били таҥас да кэппэт буолар уулаах баастаах этэ. Ол иһигин буоллаҕына Онтукайым телефоннааммын онтон ыйыттым хайа хайдаххыный ол итиннэ чуо баатык кэпсии олороҕун ол бааһын хайаста диэн диэн ыйыттым анугутун кини аа онтукайым барыта высушись гынна диир а бастаан кыһыйбыт аҕай диир онно баран билигин үчүгэй буолан эрэр диэтэ үһү Онно хаартыскаҕа түһэрэн ыыт диэтим, онтукайын хаартыскаҕа түһэрэн ыытта. Онтукайа да кидьиктии били көрбүнээр олох даҕаны барыта уута да туга да суох буоллаҕа да. На сегодняшний день кини буолла төрдөн киилэ түһэрэн турар оҕолор. Биир куул диэбит курдук. Онон 70 тахта киилэ буолан рюкзак кэтэн баран ыстаҥалыы сылдьар. От радости хаһан да киниэхэ оннук буолбатах, потому что кини туох дьонноро эмиэ гипертониктар игин эбит, бары маннык маасса буолан бараннар онтон инсультууллар игин эбит. Ол иһин кини били миэхэ оннук баар диэн уже кэтэһэн олорбут диэбит курдук. Э? Вот ол иһин онно итэҕэйэммин дьэ наконец даҕаны ыллым. Ол иһин сразу хаҥа дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын, мин курдук оннук испытание дьоннор оннук барыларын бэрэбиэркэлии-бэрэбиэркэлии олорбоккоҕут сразу туохтаан. Аха. Ол гынаммын мин 2,5 сыл буолла, ол 20 сыл октябрьтан истэҕим. Эһуох август бүтүттэн испитим. Уонна буоллаҕына иккиинэн результат ылбытым. Сэниэм уже кэлбитэ. Мин буоллаҕына аллергиялаахпын. Ону өссө этиэхпин баҕарабын. Сөп аллергиям буолан 89 сылтан ханаан көрүҥҥүтүй 33 сыл ыһыа диэбит курдук бу аллергия пожизненно миэхэ ууран тураллар бронхиальная астма диэн сөп. 5 сылы быһа мин туохха кислородка олорбутум инбэлиит быһыытынан вообще дьиэттэн тахсыбат гына. Оҕолор ийэ маннык сүүрдэхтэринэ уже салгыҥҥа туох быыл туохтаатаҕына туом тыыным хааттарар эт. Телефоҥҥа маннык кислород көннөрү Кирова эрэ диэччибин оччоно просто кислородтаах кэлээччилэр. Оннук состояниеҕа олоро сылдьыбытым. Ол аллергиябынан. Вот ол оннукпун буоллаҕына билигин на сегодняшний день наһаа үөрэбин. Саамай урукку ыарыыларгын хойут булар эбит сөп. Ол иһин баллаҕына этиэхпин баҕарабын, ээ чэ булбата гин диэбэккэҕит, бу ыарыыттан дьон барыта этүөрэр, мин этүөрбэтим диэбэккэҕит. Миэнэ буоллаҕына, например, 2 сыл буолан баран биирдэ ол былыргы ыарыыбын булла уонна быйыл мин краскаҕа краскаҕа аллергиялаабат буоллум. Ити таһырдьа кыһын олох хаампат этим, холодаай диэн буолааччыбын, манна күллэн таххааччыбын, онон тыыным хааттарааччы. Онтукайым суох буолла. Чэ кинигэ быыла, домашний быылга кыратык туохтаан эрэбин быһалаах, үчүгэй буолан эрэбин быһалаах, а тут быылга барытыгар биһи иккибит республикаҕа һэ туохтар маннык дьоннор исключение диэбит курдук маннык ыарыылаах дьоннор. Ол кыыс баллаҕына гормоҥҥа киирэн хаалбыта, мен балаана гормоҥҥа аллергиялыыр буоламмын туохтаабатаҕым. Гормон ылбатаҕым, на мое счастье диэбит курдук э. Ол гынаммын мин бу капсуланы Элевы, Элевтэн уонна Акселлертэн саҕалаабытым. Элевы буоллаҕына одну восьмую начал. Ол одной восьмойун буолла миэхэ 2 ыйынан көмөлөстө, сразу энергия кэллэ уонна тугум памятим вернулась, и я на работу вышла в хорошем состоянии диэххэ. Онтукайым буоллаҕына киһи буоллаҕына били туохха кэлбиккинэн эрэ эбит. Мин ол бириэмэҕэ энергия уонна туох эрэ диэн кэллэҕим дии. Ол иһин чэ үчүгэй буоллум диэн бараммын быраан кэбистим. Ону оннук гынымаҥ диэн этиэхпин баҕарабын саҥа дьоҥҥо. Дальше атын ыарыыларгытын булуор диэри иһэ сылдьыҥ диэн һэ. Онтон буоллаҕына арай Марфа телефонныыр биирдэ хайа продукцияҥ результатын хайдаайын ээ үчүгэй буолбутум буолбутум энергиям кэлбитэ иэн памятым кэлбитэ үлэлии сылдьабын иин диэтим. Онтон дьоннор маннык результаттаахтар оннук результаттаахтар игин диэтэ үһү. Арай биирдэ Туохтаан көрбүтүм кырдьыктыы эрэ 2 ыйы быһа ол тухары, 3 ыйы да, 3 ыйы быһа тухары мин туох испэтэх эбиппин. Давлением эмин испэтэх эбиппин. Мин балаана 2008 сылга пневмокалы сылдьыбытым, ол аата прединсульт диэн. Ол иһин баллаҕына пожизненно эмиэ туохха турабын. Давление булан. Миэнэ балаана урут кыра давлениелааҕытын түүс игин диэбит курдук үрдүкүтэ, онтукайа буоллаҕына 104 буолан мин пневмокалаабытым ол 104 доҥҥа. Вот, онтукайым буоллаҕына арай жизненно ол күн аайы иһиэхтээхпин. Таблетка. Таҕыстым да тахсыбатын да диэбит курдук. Онтукайбын ол бу үс ыйы быһа испэтэхпин уонна давлением туһунан умнан кэбиспиппин диэбит курдук. И с тех пор Ити давлением миигин мучайдаабат сөп. Ол аата мин 2008 буоллаҕына ити 10 хас уонтан тахха сыл буоллаҕа дии да 14 сыл мучайча гыммыт ыарыыбыттан избавилась диэбит курдук. Ол ыарыы, например, түргэнник гыммыта уонна буоллаҕына улахан ыарыылартан бурсит диэн бурсиппын эмиэ быйыл булбута. Хотя кини. 2009 сылга атахпын тоһуппутум. Атахпын тоһутан буоллаҕына миэнэ сложный перелом, алларааҥҥы пяткам полностью баран хаалбыта. Туохха эрэ ниткаларга диэбит курдук били туохтарга эрэ иирдэргэ эрэ тутуллан хаалбыт. Ол ону били зашили туоҕунан тимиринэн игин диэбит курдук. Уонна мин почти түөрт сылы быһа ити туох саҥа уҥуох үүнэрин иин кэтэстээн диэбит да хрящ игин оннук маннык онтон бэйэтэ хойут баҕайы ол туох буоларын ол иһин онно уу үөскүүр буолбута ол сиригэр ол уута ити бурсит диэн ааттаах Онтукайбын эмиэ пожизненно диэбиттэрэ. Хата инбэлиит буотах буоллаҕын диэбиттэрэ. Ол иһин били аҕыйахтыы мүнүүтэ буолаҕын, 10-15 мүнүүтэ хаамтыҥ даҕаны атаҕын иһэн хаалар. Наһаа куһаҕан ыарыы. Ол гынан баран ол иһин доҕолоннугун уонна. Уонна ыараханы сатаан көтөхпөккүн. Онтукайбыттан быйыл үөрүү-көтүү бөҕөтө. 60 сааспын туоламмын Сата хайатыгар бара Тым, күҥҥэ 16-лыы километр хаамтым, ханаан көрөҥҥүтүй вообще 8 километр туда, 8 километр сюда диэбит курдук. Онтон буоллаҕына Москва бараммын барытыгар сатыы ыһырыттым, уолаттарбын көрүстүм, уолаттарым хаартыска ыыттахпына фотошоп дииллэр эбит. Мама фотошоптарга үөрэммиттин марафоннуу сылдьан онтуктара киилэрэ кыдьыктии постройнела на 15 килограмм товарищ да ол урукку нуормабар бу атаҕым тостуон иннинээҕи атаҕым тостон баран конечно били оҕом кыра буоллаа дии ол иһин хортуосканнан аһатан тахсыбыта уматан кэбиэрит ол иһин мундири анаан көрүҥүтүй сытабын уонна хортуоска бээһиибин Ол гынаммын 80 киилэ буолбутум, ол 65 киилэттэн. Бүгүҥҥү күннээххэ мин 65 киилэбин, онон буоллаҕына нуормалар кэлэн турабын. Ким биир урукку туоххар чөлүгэр түһэрэр эбит полностью туохтаатаҕына. Ол бурсиппын булбута эмиэ наһаа үчүгэй. Ити туох эмиэ пожизненный диэн. Киһи били туохтаан хаалбат. Хаамыы үчүгэй уонна результатым миэхэ 2008 сылга Образованиелары булбуттара үһү, ол иһин буоллаҕына мин туохтан үлэбиттэн уурайбытым, миигин били метастаз барбыт диэбит курдук абразия этэ. Туох уоргаҥҥа барытыгар били кыра-кыра туохтар үөскээбиттэр диэн, ону туоҕум киэнэ куртаҕым киэнэ куһаҕан буолуохтаах диэбит курдук этэ. Ол иһин алта ый буола-буола онно баран били медцентргэ көрдөрүөхтээххин диэн. Чэ, онтукайбын мин как всегда позитивно отнеслась. Дьоннор ыарыыгытыгар хаһан даҕаны Потакайдаамаҥ, итиннэ сразу туохтаан этэбин, потому что төбөҕүт барыта эһигиттэн зависит. Ону буоллаҕына атын, например, ким эрэ мантан өлбүт үһү, онтон өлбүт үһү диэни истибэккэҕит, бээҕит. Э, чэ, бу маны кытары олоробун. Ну надо же, господи, будто рак-то рак, туох да туох. Главное, пока что өлө иликпин диэбит курдук, конечно, страховкаланным иҥин туохтаатым. Уонна баран новый вид аллергии диэн бэбэр придумала. Ол иһигинчэ оннооҕор буолуох олорбутум, онтон-мантан тахсыбытым, бу даҕаны ааһыаҕа диэбиппит. Ол гынан бу былырыын көрдөрбүтүм, ол тугум куртаҕым киэннэрэ сүппүттэр. Онно үс устуука баар этэ. Вот ити тэтэбин инник ыарыылар бааллар этэ. Ити барыта били неизлечимай диэбит курдуктар сөп. Уонна буоллаҕына туох барыта наһаа элбэх эпэрээсилээхпин эмиэ аҕыс улахан наркозтаахпын диэбит курдук сөп. Аны ити туохпун ол сылдьаммын желчный пузырьбын биирдэ командировкаҕа баран бараммын Мирнэйгэ ыллаттарбытым. Приступтаабыта онно хаамыска сытар эбит диэбиттэрэ. Ону били улахан хаамыска наадыйымаҥ иин дииллэр батта. Онно эмиэ ити сүбэлиэхпин сөп. Ол улахан хаамыска хаамысканы били куттаналлар дии дьоннор. Туоххун протокаҕын сабан кэбиһиэ диэн сөп. Ону миэнэ били улахан дьиэҕэ онон спокойно ходи диэбиттэрэ үһү. Онтукайым наоборот куһаҕан эбит оҕолор. Пролежни оҥорор эбит. Оччоҕуна били бааһыран аттынааҕы органнарыҥ эмиэ дальше бааһырананнар ол бутуок буолан хаалыан сөп эбит, образование буолан хаалыан сөп эбит. Вот ону онтукайбын ылбыттара 19 сылга дьэ кэбилэнним ээ да. Изжога диэни дьэ онно биллим. Кыратык Сыалааҕы-арыылааҕы сиэ, кыратык туустааҕы сиэ да, сразу куртаҕын аһыйбытынан киирэн барар уонна барыта маннык били кыкках кыынньар диэбит курдук сөп. Ол онтукайым барыта ааспытыттан наһаа үөрэбин. Изжога диэн билигин билбэппин. Аччыктыыр диэни билбэппин, били 11 чааска бухгалтерда сразу аччыктаан киирэн бараллар сидячий образ жизни. Ол оннуктара суох. Наһаа үчүгэй состояние уонна киһи маннык үөрэ-көтө сылдьар. Миигин постоянно үөрэ-көтө сылдьар дииллэр даҕаны им биир онтукайгын билиин өссө үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьабын диибин сөп. Уонна буоллаҕына ити академия киирбиппиттэн хаамыы астынарым диэн манна барыта били били маннык туохтугун дии. Урут саныыр этим ити туохтан аллергияттан тахсан бараммын сөп. Үлэбэр тахсан бараммын санаабытым, ким эрэ маны кэтиһээр игин сөп, туох эрэ туохтууллар, кыыһырсаллар игин ону «О, Господи, им же дышать дано» диир этим сөп. Они такие прямо, и ты кып-кыраттан какие-то ссоры еще диэн этим. Вот сидели бы там вообще, он не дышали, да? Ону били через это прошедшие диэбит курдук. Ким эрэ туохтан эрэ тахсыбыт дьон сөп. Ол иһин бэйэм курдук маннык состояниелаахтар быһыылаах барыларын наһаа үөрэ-көтө сылдьаллар быһыылаах уонна киһини барытын маннык обнимайды сылдьар курдуккун сөп. Барыта эйиэхэ били чугас баа дьон курдуктар. Например, билигин бу манна олорор дьонноргун барытын хайда эрэ бэйэм дьонум диэбит курдук родня курдук көрөҕүн сөп. Ол курдук, например, ол Шалуровын даҕаны иһиттэхпинэ, о, дьэ прямо туох ангел-хранитель диэбит курдук сөп. Ити бар Шаура диэн киһи, который гениальный диибин сөп, просто генератор идей кини. Итинник үчүгэй система айыахха диэххэ диэри диэбэт У него тоже были астма, бронхиальная астма пожизненная была. Онтон тахсыбыт, ону били хаһан эрэ иллэрээ сыл туохтуур ээ үчүгэй баатык кэпсиир били мин сыалай биэдэрэ тугу иһиэтим диир клубника иһиэтим туох да буолбатаҕым ону атын дьоҥҥо клубниканы баар сыалай биэдэрэнэн да сииллэрэ буолубат да Онтон киниэхэ ити мин например прошедшая через аллергию я понимаю что это такое съесть ведро этого диэбит курдук вот онтукайа киниэхэ наһаа үчүгэй туох буоллаҕа дии вот ол онтукайа маннык үллэстэр онтуна буоллаҕына кини Буоллаҕына от души добрый человек диэхпин баҕарабын. Ити тугу бэйэтэ маннык состояниеттан таххыбыт киһи киһиэхэ барытыгар көмөлөһүөн баҕарар эбит сөп. Ол хаһыс эрэ сыллаахха, миэхэ 20 сыллаахха дьоннор эн да маннык үөрэ-көтө кэпсии сылдьаҕын диэбиттэргэ аата үрүн дии санаабытым. Аата үрүн дии санаабытым сөп хайдах оннук буолуохпунуй диэх курдук. Билигин буоллаҕына дьоҥҥо хайдах кэпсээбэккэ олоруохпунуй диэн туохтуубун. Аны булан ити Маргарита Вильстен кини маамата баар дии. Ол буоллаҕына Якутскайга маннык прямо туруорбута дии дьоннору. Скажите, блядь, маннык эһиэхэ, например, ким манна били доруобуйанан кэлбитэй диэбит курдук сөп. Онно кэлбит турбуттара, уонна ким бу маннык эһиэхэ кэпсээбэтэхтэрэ буоллар олоруо этигит диэн темаҕа бытта. Зал барыта турбута да. Аһа, ол онно мин, например, өйдөөбүтүм бу кирдьиктии ким эрэ наһаа наадыйан олороро буолуо дьыбат да ханна эрэ ыаддьан аҕай олороро буолуо бар ыарахан баай туохтаах олороро буолуо ситуациялаах олороро буолуо ыарыы да буолбатарбыт да мышлениеҕа даҕаны бу шаура көмөлөһүөн сөп буоллаа дьыбат итиннэ биһиэхэ үөрэтэллэр дии барытын Ол маннык состояниеттан олох туохтан суицидтан даҕаны спасайдыахтарын сөп. Бу туоҕа семья может распаться, разводка кэлэн олорор дьоннор эмиэ бааллар дьэ вот олор даҕаны, например, могут любой ситуациялаах киһи манна академияҕа киирэн, например, тугун булуон сөп спасательный круг курдук сөп. Ол онно элбэх баа киһи турбута уонна бу көрөҕүт дуо диэбитэ. Эһиги бу маннык дьоҥҥо кэпсээбэтэхтэрэ буоллар, айахтарын айакка айаҕа аҕыйах мүнүүтэ аспатахтара буоллар диэбит да. Ону бу эһиги онно барытын бэйэҕит эгоист баҕайы санааҕытыгар онно туохтаан бараҥҥыт олороҕут. Я утрированно говорю, но я тугу өйдөөбүппүн диэбит курдук бэйэм тылбынан ити этэбин. Наверное, эмоции мои переполняются. Вот, ол иһин буоллаҕына, например, бу кырдьыктыы кэпсиэххэ наада диэммин хаҥа бу туохха өйдөөбүтүм, июльга где-то вот так поняла, кырдьыктыы хайдах маннык олоробунуй диэн бараммын, наһаа да эгоист киһи эбиппин диэх курдуккун сөп. Киһи баҕардар бу у меня, например, всегда помочь людям диэн бастакы уочарат этим, Онтукайым буоллаҕына Бэйэм эрэ маннык үчүгэй баатык уоран крысалыы олорор киһи курдук сиэ олоробун уонна бэйэбин дьэ хо-хо-хо дии-диибин о дьэ үчүгэй баа буолбуккун тупсубуккун оннук үөрүм сүттэ маннык үөрүм сүттэ а тут что Баара уоҕа дьикти соцсетинэн ыыттыҥ дии кэпсээтиҥ. Ити туохтарын просто ылаҥҥыт копиялаан баран ыытыҥ диэхтиирэбит да барытын. Кини барытын оҥорон биэрбит готовай барыта үһү. Манна тугу да гыммаккын. Барытын дьоннор кэпсииллэр, эн оннугар 90% үлэҕин барытын оҥороллор диэбит курдук. Уонна буоллаҕына матырыйаал бөҕөтө биэрэр, түүннэри-күнүстэри үлэлиир. Столько у него ума, аны буоллаҕына бу көрөр дьоннор результаттарын барытын хомуйар. Атын сетевойга, например, эһиги ханна даҕаны бу матырыйаалы ылбаккыт. Сөп? Бу киһи бэйэтигэр матырыйаалын тутуһан баран олорор, бу миэнэ диэн баран, били бэйэм эрэ кыахтаахпын диэбит курдук. Ким үөһэ баар, ол киһи, например, байар диэбит курдук. Батта манна буоллаҕына кинилэр үөһэ олорооччулар аллара олорооччуларын көмөлөһүөхтээхтэр, кинилэри таһаара сатыахтаахтар. Ол иһин, например, кини үчүгэй бааза оҥорбут ити доруобуйа диэн, например. Ол доруобуйа диэҥҥэ чаакка киирдэххитинэ доруобуйа туһунан ким, например, мин бу туох эрэ туохтан эрэ избавилась диэммин киниэхэ ыытан иһиэхтээхпин. Киһи барыта ким тугу туһаммытын ыытан иһэр. Онно сыала тыһыынчаннан дьоннор доруобуйаларын туһунан результаттара баар. Баһаалыста көр, ханнык ыарыылааххын ону киирэҥҥин ыарыыгынан да булуоххун сөп. Или, например, топливо диэн баар, чат. Ким эрэ ол, например, здоровьетыгар наадыйбат, топливо наадыйар. Баһаалыста киирэҥҥин результаттары көрбөт да. Уонна ол туохтаргын баһаалыста туһан, ыыт ол дьоннорго. Аһаам үчүгэй ол барбат да. Полностью маннык туох курдук тиийэҥҥин били бааза дааннык диэбит курдук ылаҥҥын туохтыыгын. Ол ити өйдөөх киһи буолан туохтуур уонна добрай киһи буолан диибин сөп. Добротата олох маннык безграничная у него любовь. Ону, конечно, мин били бастаан тугу-тугу хаһыытыы-хаһыытыы эмиэ хаччы да хаччы диэн били хаччыга охтубут дьоннор диэн анаабытым бастаан. Ону кини үчүгэйдик иһиттэххинэ туох диир эбит? Били бастаан ханна баҕар бааргар эйиэхэ главное доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта баар диэбиттибит да. Кини эмиэ ол иһигинэн бастаан били оннук позицияттан ылыммыт эбит. Сөп ити били 20 сылга киирэн иһиттэхпин оннук этэ. Ол иһин баллаана били ыарыһах дьоннору игин ыарыыларынан маннык көрөҥҥүт этингин диир этэ диэбит да. Онтон биирдэ өйдөөбүтэ кырдьык ол ыарыһахтара хаччыта суох буоллахтарына хантан ылыахтарай бот бу продукцияны. Ол иһин хаччы диэн кини ол кэнниттэн этэр буолбут. Ол иһин, например, хаччы-хаччы диэн туох диирэ эмиэ сыыһа уонна буоллаҕына кырдьык наһаа өйдөөх курдук сананабыт биһиги. Ол иһин буоллаҕына барытын бэйэҥ истиэххин эрэ баҕарбыккын истэр эбиккин. На самом деле кини этэрин слушать и слышать диэн олох атын туспа значениелаах. Ону үчүгэйдик иһиттэххинэ олох даҕаны саамай наадалааҕа этэрибит уонна самое главное ити дьоннор результат ылбатыбыт диир дьоннор эмиэ бааллар дии. Ол буоллаҕына, например, академияҕа сылдьыбаттара көстөр. Академияҕа киирэҥҥит академия наһаа туһалаах, онно хайдах иһэргин үөрэтэллэр. Сөп. Уонна хайдах ол ким эрэ, например, похудеть хочет, онно туох нааданый диэн. Ити капсулаларын, например, дьоннор лекарство курдук ханыыллар. Капсула буолла даҕаны эм курдук ханыыллар уонна хоп гынан ыйыстан кэбиһэллэр сөп. А в самом деле кинини ыстаан сиэхтээххит. Рецептордаргыт барыта үлэлиэхтээх. Ан бастаан төбөҕүт төбөҕүтүгэр кровообращение барыахтаах, онтон биирдэ дальше барыахтаах. Желудокка киирдэ да онно хаһан эрэ били шаура тэринэн төрдүн мүнүүтэ ханна эрэ переваривайся гынар, ол гынан хорҕото тиийэр, хорҕото хаахын кытары тахан хаалыаҕа диэн. Ну, грубо говоря, вот да тахан хаалар. Конечно, ол иһин онно результатыҥ аҕыйах. Ол иһин ити кини академияҕа ыҥырыҥ диир эбит сөп. Биһи буоллаҕына бэйэбит кэлэммит онно талыгыраа-талыгыраа кэпсээ-кэпсээ диэбит курдук буолаҕын батта. Онон оннук диэхпин баҕарабын уонна ити баат да буолбатах, лекарство да буолбатах диэммин чуолаан этиэхпин баҕарабын, потому что баат диэн биологическая добавка диэн сөп. Биологическая добавка диэн буоллаҕына биирдии элемент эрэ онно угуллубут, например, цинк дуу, ол витамин Б дуу, туспа диэбит курдук сөп. Уонна буоллаҕына кини не заменяет еду самое главное. Онтон бу клеточное питание эм буолбатах, кинини буоллаҕына ас курдук туттар. Бу манна барыта ас суши гынан бараннар порошок оҥороннор эйиэхэ биэрбиттэр диэбит курдук. Ол иһигин, например, или завтрак, или обед. Ол ону сиэтэхпитинэ, Кини организмҥа киирэн клеткаларгытын восстанавливайдыыр. Оннук диэн өйдүөххүтүн наада. Ол аата клеткаларгыт эһиэнэ хаһан эрэ өлөн хаалбыттара, ханна эрэ маршист гынан баран сыталлара. Онтуктарын чөлүгэр түһэн, оччоҕуна бу маннык барыта туохтаан кэлэн бараҕын диэбит курдук. Восстанавливайся гынан бараҕын. Короче, ты выглядишь как после капитального ремонта. Бастакы сылгытыгар текущий ремонт диэххэ Хорохтор үс ремонтна требуется. Хорохторго капитальный ремонт буоллаххытына бу көрөҕүт мелкие морщинки всего-навсего ешьте кедровитин. Аны буоллаҕына туохха кэллим Иркутскайтан үлэбэр кэллим. Үлэбэр кэлбитим буоллаҕына 100 киһилээх биһи тэрилтэбит. Онно 30 киһи уже үөрдүбүт. Грипп буолбут. Грипп да баар, ковид да баар. Короче, уже били зараза бара турар буоллаа диэбит да. Ол онно, например, Тиийэн бараммын пятницаҕа четверг эбиэт кэннэ таҕыстым, пятницаҕа уже барыта маннык ручьем сыҥ-сыраан буоллум һэ. Ону биһи били профилактика эрэ курдук иһэ сырыттахпыт. Ону шаура буолана күҥҥэ иккитэ, иккитэ вот так через каждый час, например, можно по две капсулы декавити уонна кедровити. Ол оннук испитим, Температура буолбутум, туох барыта маннык першение в горле диэн буолбутум. Ол онтукайым игин понедельникка была как огурчик. Уонна дальше профилактика уонна кыргыттарбар эмиэ биэрбитим. Ол иһин биир кабинеппыт бары олорбуппут. Онтон атыттар киһи биирдии киһи хаалбыта кабинекка. Ханаан көрүҥҥүтүй, оннук түргэнник заразная ити грипптар эбит. Уонна ыарахан баатык киирэр эбит, киһи ларингиттиир эбит, уонна икки нэдиэлэ эбит. Вот. Итинник диэхпин баҕарабын, вкратце, ол иһин самый главное, манна, например, бизнескэ киириэн баҕарар дьоннор буоллаҕына, хаччыга диэбэккэ, бастакы уочарат дьон туһугар диэн, дьоҥҥо көмө диэн киирэр буоллаххытына, онтукайгыт бэйэтэ Наҕараада курдук хаччыта эмиэ кэлэ турар. Вот. Самое улахана мин, например, акция күннэригэр 35 тыһыынча дополнительно туохтаабытым куһаҕан, что ли, диэх курдук. Вот. Онно прямо маннык от души били алҕаан баран биэрэҕин, капсулаҕын бу киһиэхэ туһалаатын диэҥҥин. Оччоҕуна киччик киһиэхэ даҕаны, ол киһиэхэ даҕаны үчүгэй баайы. Наһаа үчүгэй бизнес дии потому что Дьон махтала кэлэр, саамай главное бытта. Бу мин манна олороммун Туйаарабар махтанабын, Ленабар махтанабын, Марфабар махтанабын, Сеньор махтанабын диэбит кудуона самое главное Шауровар махтанабын уонна нарааҥҥы руководителлэргэ барыларыгар махтанабын. Онтон трениннэргэ ким сырыттахпытына вообще маннык буолуохпут. Оннук. Спасибо, Олох Кристина махтал, махтанабын, наһаа үчүгэй үллэһиннэ, олох прерывайдыахпын баҕарбатым, хотя бириэмэбит бүттэ. Оннук эбит. На эмоциях диэбит курдук иһиттим мин эмиэ. Ити сорох результаттарга впервые иһиттим. Онтон итинник били хайда эрэ туохтыгын дии. Кистии дьаҕын онтон блин уже үллэстиэх анаан кэлэр. Дьоннор били Аа, кыра ыарыылар игин диэхтэрин сөп дии, вот да, в самом деле оннук. Иһин билэр дьоннор напрямую билэллэр. Аха. Итинник, холобура, биһи академиябыт туох баар все аспекты жизни барытын тупсарар. Барыта өрө тардыллар, барыта барыта маннык Үүнэр, хайдар, бэттэх кэлэр холобура доруобай киһи үөрэ-көтө сырыттаҕына оттон барыта эмиэ тулалыыр эйгэн эмиэ барыта оннук же буолан киирэн барар буоллаҕа дии олох Ол иһин этэ сатыыбыт биир бу Саха сирэ барыта билиэн наада, дьон барыта билиэн наада диэн этэ сатыыбыт. Онуттан бу бириэмэбит бүтэн хаалла, балтараа чаас уже Бүттэ. Манна дьиҥэр марафонистар өссө бааллар, кэпсиэхтээхтэр этэ, поспитка элбэхпит ээ. Ону чэ маннык диэххэ, сериал курдук да, аныгыскы видеочатка хаалларыахха, хаһааныахха. Билигин бу бу техническэй өттүнэн билигин аҕыйах мүнүүтэнэн туохпут бүтэн хаалыаҕа, видеочатпыт. Уонна оттон бу телеграм формат маннык холобура Zoom иин курдук холобура хаччылбаат да. Zoom-га холобур 35 мүнүүтэнэн быстан хаалар дии. Ол иһин бу именно биһиги бу балтараа чаас кэпсэтээрибит, хайаарыбыт бу видеочат, телеграм форматынан үлэлии сылдьабыт. Онон дьоммутун бу АУФ Якутия диэн группа ыҥырын, хас субуота аайы маннык күнүс үс чааска көрсүөхпүт. Билигин по командам, по структурам лидердар бэйэлэрин туохтарынан дежурство курдук тахсан иһэбит да. Онуттан аныгыскы сырыыга бу кэпсээбэтэх манна Татьяна Никифорова, Лариса Халгаева, Сырдыына куораттан да өссө бааллар, өссө бааллар элбэх результаттаах дьоннор. Олор эмиэ бары үллэстиэ этилэр. Аныгыскы сырыыга туойбутун салгыахпыт уонна барыгытыгар олох биһигини кытта бииргэ буолун. Академия диэн тугуй, ханныгый дии биирдэ иһиттэххитинэ өйдүөххүт суоҕа, ити бары иһиттигитчи. Бастаан өйдөммөт курдук гынан баран олох упорно истиэххитин наада. Тем более манна эһигиттэн биир хаппайканы ким даҕаны көрдөөбөт. Бэйэҕит тускутугар, бэйэҕит олоххут туһугар уонна дьоҥҥут, чугас дьоҥҥут, доҕотторгут, ол аата хас биирдии киһи бары оннук бэйэтин тулалыыр дьонун тупсаран киирэн баттаҕына нация доруобай буолуо этэ буоллаҕа дии. Онон чэ аныскы сырыыга көрсүөххэйин бүгүн буспайдаабыт, успейдаан буспайдаабыттарга улаханнык махтанабыт. Эһиги кэпсээбэтэххитинэ, кырдьык информация биэрбэтэххитинэ ким хайыаҕай диэбит курдук итэҕэйиэҕэй, истиэҕэй, арай биир туйаара эрэ туран ойон тура-тура чоргуйар курдук. На самом деле наһаа элбэх киһи результаттаах инник олороллор. Буллаҕа дии, онтуойдарын маннык үчүгдүк үллэстэн кэпсиэхтэрин наада. Дьон дьонтон үөрэнэр, киһи киһиттэн үөрэнэр диэн. Аһа. Дьэ уонна түмүктүүбүт. Бүгүн киэһэ уон хас күн аайы буолар Академия 11 уон ааһыыта. Ону бэйэҕит менеджердэргититтэн ссылкаларгытын ылан, ыйан, тугуй ханныгый диэн ыйыталаһын, сүбэлиэхтэрэ, малыахтара. Уонна доруобай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха бары сибээскэ бииргэ сылдьыаххайын диэммин ыҥырабын.